Dari ramainya kota Jogja, kita menghindari dari kemacetan yang ada. Kami pergi berpetualang menuju ke salah satu air terjun yang ada di Kulon Progo, Yogyakarta. Di sini tentunya kita menjauh dari kemacetan, hiruk-pikuknya kota Jogja, dan bisingnya suara kendaraan yang ada. Kita menikmati suara alam, betapa indahnya ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat yang kami kunjungi ini merupakan salah satu air terjun yang ada di Kulon Progo, Yogyakarta. Tempat ini menjadi salah satu tempat yang menurut saya asri banget karena lokasinya yang jauh dari kota, jauh dari keramaian, serta masih banyak pepohonan yang dapat kita temukan. Kebetulan ada sepupu saya yang jauh-jauh datang dari Purwakarta berlibur ke Jogja. Saya ingin mengajaknya berenang di salah satu sungai dengan warna yang jernih serta kedinginan yang cukup menyejukkan.